Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billah. بنيته القبول وتمام كل السول ومعمول بلا حضرة الشفينا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا خصوصا للمصنف هذا الكتاب حجي محمد الزهدي بن حجي رمضي وأصوله وفروعه ولسلسلته والمنتسب إليه إن الله الكريم ذاك الشان وذاك الشهد الرحمة والمغفرة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Keguguran terhadap bayi yang keguguran atau kelabuhan yang usia kandungan kurang dari 6 bulan. Pelaksanaannya sebagai berikut. Nah, ini masalah tentang orang yang keguguran. Nah, apabila ada orang yang keguguran sedangkan kandungannya itu usianya kurang dari 6 bulan, maka pelaksanaannya sebagai berikut. Pertama, apabila ada tanda-tanda hidup kakanak ada deh, seperti menangis, cuma kada lawas umurnya.
kada cukup bulan. Pas keluar ya kah lahir nih. Nah, ada tanda hidup bayinya tadi. Tanda hidupnya itu apa? Menangis. Tapi umurnya kada panjang. Nah, maka pelaksanaannya itu wajib 4 macam. Pertama, dimandii. Nah, wajib dimandii. Kemudian dikafani. Nah, dikafan. Kemudian yang ketiga disembahyangkan. Yang keempat ditanam, dikubur. Nah, itu ini kalau orang nang keguguran, ya kah? Ada cukup bulan, kurang dari 6 bulan. Nah, cuma ada tandanya hidupnya menangis. Nah, walaupun kada lawas, nah, umpama sekali kah misalnya, nah, cuma ada tanda hidup. Nah, maka wajib kita melaksanakan kepada nang bayi tadi, ya kah? Nah, itu dimandii, dikafan, sembahyangkan, ditanam. Kemudian yang kedua, kalau tanda hidupnya tidak ada, artinya bisa juga sudah meninggal di dalam parut, atau keluarnya itu sudah kada bernyawa lagi, kada ada tanda kehidupan. Nah, sedangkan kejadiannya sudah sempurna. Nah, itu batangan, ya kah? Babatis, bakopala, bawak, sempurna kejadiannya. Wajib 3 macam. Nah, 3 aja ini. Pertama, dimandii. Nah, yang kedua dikafan, dikafani. Yang ketiga ditanam. Nah, jadi kada disembahyangkan. Kenapa jadi kada disembahyangkan? Karena inya kada ada tanda kehidupan, kada ada hidup itu kada ada. Nah, jadi dimandii, kemudian dikafan, kemudian dikubur. Nah, kemudian yang ketiga, kalau kejadiannya tiada sempurna. Nah, ini penting bagi kita, apalagi orang-orang yang hanya kawin. Jangan sampai apabila bini kita itu haid, bini kita tuh haid, nah kan haram hukumnya menggauli itu. Nah, itu penting, perlu lawan kita. Jangan sampai menggauli, ya kah, istri kita nang sedang haid, atau nifasnya itu belum selesai. Nah, artinya kada suci lagi toh.
Nah, kalau kejadiannya tiada sempurna, ya kan? Tiada wajib apa-apa. Tapi sunat dibungkus dan ditanam. Nah, ini kejadiannya itu kan sempurna. Cuma bentuk tuh ulun suah orang keguguran kayak ini. Kandungannya apa jurang lama kandungan kah? Nah, cuma kada sempurna lagi. Nah, ini kada wajib apa-apa. Tapi sunat dibungkus, ya kah? Dan ditanam. Dan kalau berbentuk semacam kayak daging, ya kan? Cuma kada berbentuk betangan, bekepala, bebetis itu belum. Nah, itu langsung aja dibungkus. Nah, cari kain, ya kan? Nah, lo dibungkus. Jadi kada diapa-apai tadi. Kalau salang dimandii, dikubui misalnya, nah, itu kada wajib. Jadi dibungkus saja, ya kah? Kemudian ditanam. Nah, kemudian apabila bayi yang keguguran itu usia kandungannya lebih dari 6 bulan. Nah, tadi kan kurang pada 6 bulan. Ada ini kandungannya lebih dari 6 bulan. Pelaksanaannya semacam orang tua. Wajib dimandii. Nah, kemudian dikafani, disembahyangkan dan ditanam. Nah, itu. Nah, habis masalah tentang masalah keguguran. Anda baca kisahnya. Nah, ulun membaca kitab ini apa ngarannya? Mambil ijazah, nah, bersanad lawan guru. Jadi ulun bacakan. Ini penting. Nah, jaka ibarat umpama pian sudah tahu masalah ini, nah bagus saya mau ulang kita kan. Nah, bagi yang belum tahu, nah bagus lagi diperhatikan. Nah, bagi orang-orang perempuan khususnya nih lah, karena nang melahirkan itu kan bebinian. Nah, kemudian setelah bini kita atau siapapun, ya kah, nang sudah melahirkan, itu ngarannya ada ngarannya nang ditanam tuh tembuni ngarannya. Nah, ya kelak. Nah, ini dalam kitab ini ada tata cara menanam tembuni.
Nah, jadi ada tata cara, ada aturan. Insya Allah kalau bujur ya kan baik pelaksanaannya, maka ini mempengaruhi lawan anak itu kena pilihnya ganal. Nah, diantaranya ulun ada melihat, tancak melihat tuh biasanya dilampaui ya kan, kayak dilampaui itu nah. Itu bagus juga. Nah, dilampaui artinya tapaulan, artinya ada doa toh senang anak kita di situ kan. Nah, mudah-mudahan anak kita itu diberikan cahaya, diberikan hidayah, diberikan petunjuk, diberikan kecerdasan, kepintaran, akalnya baik, akalnya sehat. Nah, karena tapaulannya di situ ada harapan lawan doa. Nah, seperti cahaya lampu itu. Nah, di dalam kitab ini cara menanam tembuni itu kada langsung ditanam. Tembuninya itu dibasuh dulu. Nah, dibasuh. Nah, dibasuhlah. Nah, anak kita toh tembuni anak kita toh. Nah, dibasuh dulu. Kemudian imbah dibasuh diandak ke dalam wadah yang terbuat dari tanah liat. Nah, biasanya apa ngarannya? Ada tembuni itu apa ngarannya? Nah, pon, apit ya? Nah, itu. Nah, ada orang menjual di pasar aja kan? Nah, itu. Nah, kemudian wadah itu tadi, ya kan? Kapit tadilah. Itu didasari kain putih. Nah, diandaki kain putih. Bahasa kita tuh bewadah lah, belapik. Nah, kainnya kain putih, jangan kain bahalai, jangan plastik. Kain putih. Nah, kemudian wadah itu diberi pula bunga-bungaan dan wangi-wangian. Nah, dikambangi buat di situ haruman supaya harumnya. Usahakan semuanya itu serba baru. Nah, wadah kapitnya tadi hanyar. Kemudian kainnya tadi hanyar. Nah, kemudian tutuplah kembali tembuni itu, ya kah? Ini ada tutupnya kan? Nah, dan tutuplah wadah itu. Diberi lubang sedikit. Nah, jadi dilubangnya sedikit. Kemudian baru ditanam. Nah, itu. Hendaknya menanamnya dengan pakaian yang baru, bersih, jangan serba kotor. Nah, kita nang menanam tembuni anak nih nah. Nah, bagus betapih kah misalnya kan. Nah,
jangan serba kotor. Nah, jadi bagus menanam tembuni itu pakaian nang bagus, nang rapi lah. Kada juga nang salang nukar baju tuh kada juga. Nang bersih lah. Nah. Ya, nang karsing bajuan, karsing salawaran. Nah, itu. Jadi sidin apa? Menanamnya itu, waktu menanamnya itu dengan pakaian nang serba baru, bersih lah. Jangan serba kotor dan buruk, karena iakah mempengaruhi anak tersebut setelah dewasanya. Nah, kemudian ini bacaan waktu hendak menanam tembuni. Nah, ada bacaannya. Nah, apabila belum nang kaya ini, anakan bahasa. Nah, ya kalau nah, anakan bahasa nyaman, ada tembuninya. Anakan bahasa. Nah, ini bacaan waktu hendak menanam tembuni. Nah, sudah bersih tadi kan, ya Allah, dibasuh, mbah itu dibuat dalam kapit tadi, belapik kain putih, mbah itu dibuati kambang nang harum-harum di dalamnya. Nah, kemudian apalagi dilubangi sedikit. Nah, lalu kita nang menanam ini pulang, ya kah? Nah, pakaian rapi, mama bakopiah misalnya, ya kalau lah, rapi lah. Nah, kenapa? Nah, karena harapan mudah-mudahan, ya kan, karena kita ini serba baik, serba bersih, mudahan anak kita itu apa? Baik, bersih, hatinya soleh, solehah, beriman, bertakwa, akhlaknya baik, budi pekertinya baik. Nah, lalu kita membaca, ya kah? Nah, apa yang dibaca? Nah, 2 kalimah syahadat. Pertama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, imbah membaca 2 kalimah syahadat, lalu membaca Fatihah, ya kah? Dan sholawat 3 kali. Nah, baca Fatihah, sholawat 3 kali. Sholawatnya Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, itu selawatnya 3 kali. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Itu salawatnya. Nah, kemudian ini ada aturan tata cara, ya kah? Memandii. Nah, ini bacaan untuk memandikan anak baru lahir, mulai lahir sampai 40 hari. Nah, ini terpakai ini, egesan cucu kah? Umpama kalau pian biasanya kada betianan lagi kan ibu-ibu nih.
Hasan cucu Nah, ini bacaan untuk memandikan anak, ya kah, nang baru lahir, mulai lahir, ya kah, sampai 40 hari. Pertama, bacaan surah Yasin. Nah, banyunya tadi, banyunya disiapakan. Nah, bacakan surah Yasin. Kemudian surah Al-Muluk, Tabarok. Kemudian Ratib Haddad. Nah, kemudian Burdah. Nah, lambat bana guru itu jar memandi. Awasan sekalinya. Bon. Inggih. Amun hendak ada ulang-ulang banyak maulah. Ini hendak mandi buat deh, nah kayak itu munyak oler tadi. Nah itu, jadi bacakan Yasin di banyu tadi. Nah di banyu Yasin, kemudian apa, Tabarok, Al-Muluk, kemudian Ratib Haddad, kemudian Burdah. Nah maulah ya di apa, di botol kah, di ember nambah tutup kah. Nah nyana mandi kena cauri, ya kah. Munyak ada hendak nang apa tiap kali mandi itu deh. Nah kemudian ditiupakan, ya kah, ditiupakan di air gasan memandikan bayi. Insya Allah selamat dan berberkat. Nah, itu. Nah ini bagus juga nah. Bagus juga nih. Ini bacaan sebelum jima. Nah, ini bagus nih. Nang belum apa, hendak menambah anak, atau nang belum beranakan, atau proses lagi. Nah, bisa juga ini. Ini bagus nih. Ini bacaan sebelum jima. Nah sebelum kita bergaul dua laki bini tadi, sebelum bersetubuh. Jadi ada ilmunya juga. Nah kada sembarangan. Insya Allah. Nah kalau nang sesuai ini nah, orang apa ngarannya bersetubuh, jima, berhubungan dua laki bini sesuai nang ini, insya Allah diberi anak yang soleh. Amin ya Rabbal. Nah nyaringi aminnya. Pertama membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Nah jadi berwudu dulu ya kan, jadi suci dulu kan. Karena abah Nabi Abdullah, ya kan, abah Nabi Abdullah, mama Nabi Siti Aminah. Nah itu waktu Abdullah setelah kawin, nah nikah lawan siapa? Lawan Siti Aminah. Abdullah itu memerintahkan lawan Siti Aminah bini Sidin. Apa ujar Sidin? Igtasili, ya kah, wa tawaddati. Nah, wahai Aminah, karena nang dipindahkannya ini apa?
Abdullah ayah Nabi, ya kah, itu hendak memindahkan nur nang ada di sulbinya ke rahim siapa? Siti Aminah. Jadi dalam keadaan suci, nurun ala nurin, al wudu nurun, wudu itu nur, cahaya. Nah, jadi orang memang kalau hendak apa ngaranya diberi nang baik, nang bagus, anak nang soleh solehah, ya prosesnya di awalnya berwudu dulu, nang bini berwudu, nang lakinya berwudu. Ada ini kada wuduan lagi. ujar nang bini wudu dulu abahnya wudu dulu, kada wuduan. Nasib baik. Nah, wudu dulu ya kah? Nah, ini nang hendak kawin nih, ini bagus nih pian direkam atau lihat di streamingnya kita. Nah, wudu ya kah? Imbah wudu tadi, nang laki wudu, nang bininya berwudu. Nah, suci sudah nih, nurun ala nurin. Nah, jadi nur bercahaya kedua-duanya. Imbah itu hanya membaca qul huwallahu ahad Allahus samad, ya kah? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan 3 kali. Nang ringkas-ringkas saja, jangan kayak betahlil kada usah. Kalau aya asik kan, kalau aya nang kawin nih ustad arau bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad arau Abdul Jikri Pak Alaman Nahu. Nah, itu kada usah. Nah, ringkas-ringkasnya saja. Nah, qul huwallahu ahad 3 kali. Nah, imbah itu ini kada gampangan ini mengarang ini wali nih. Tapi masih hidup lagi sini. Nah, kemudian yang kedua membaca surah Al-Mu'awwijatain. Nah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nah, yalah. Macam-macam yang dibaca aja. Akhirnya hendak kalau. Nah, hendak ada. Nah, hendak anak soleh kalau. Pon. Nah, pas pian batakon tuh bada 2. Bada 2. Nah, jadi membaca qul a'udzu birabbil falaq sekali, kemudian qul a'udzu birabbin nas sekali. Nah, imbah itu ini banyak nih. Nah, lah. Kita ambil barakat ya, membacakan ini, ambil barakat. Pian mau hendak mendengar lagi kena buka anunya ada tayangan ulangan kena buka majelis at-taubah itu. Nah, kalau hendak menulis kena. Nah, lah. Nah, yang ketiga membaca ya nafi'u 21 kali. Nah, kemudian ya musawwiru 10 kali. Nah, ayo kada tahu. Amunnya takutan kasiangan, sungsungi. Macam-macam aja. Nah, ulun jelasakan lah. Nah, kenapa jadi membaca nang ini kadang? Nah, membaca ya nafi'u ya kah 21 kali, sekurang-kurangnya 3. Nah, ya lah. Ya nafi'u, ya nafi'u, ya nafi'u. Nah, kenapa itu? Itu supaya, maaflun lah, supaya kita bersetubuh itu merasakan kenikmatannya yang diberikan oleh Allah. Ya kah? Nah, itu syaitan jin kada kaumpatnya. Nah, jadi diberi kenikmatan yang lebih dari Allah Subhanahu wa taala.
nang lakinya nikmat, nang bininya nikmat. Nah itu. Dan insya Allah itu mempengaruhi. Nah itu paham aja tuh. Nah lah 21 kali ya nafi'u, ya kan 21. Nah, kalau rasa kebanyakan 3 kali. Nah, ya nafi'u, ya nafi'u, ya nafi'u. Nah, kemudian ya musawwiru. Nah, ya musawwiru itu ini kena bilanya jadi anak lah, insya Allah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala rupa anak kita itu bungas. Baik rupa. Nah sudah tadilah imbah itu tadi. Nah hanya membaca Bismillah Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Nah itu habis dah kan situ aja. Nah hanya apa ngaranna melaksanakan tugas. Nah ya kalau berniat kita lalakian memberi nafkah batin lawan bini. Nah itu jarang berniat tuh orang. Bebacaan aja hanggus saya lagi itu jangan. Nah berniat ya kan. Nah sahaja kok. Nah dalam hati aja. Ya kalau jarang berniat nih. Nah jadi berniat supaya bernilai ibadah. Nah kemudian ditambahin niat lagi apa? Niat bergaul berhubungan suami istri bersetubuh itu niatnya apa? Mudah-mudahan diberi Allah zuriat keturunan, yaitu hendak menambah banyak umat Rasulullah. Nah kemudian ada lagi ini bacaan pada waktu hendak keluar air mani. Nah membacanya di dalam hati saja. Nah ini apa bacaannya? Huwallazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Sekali. Nah cuma di dalam hati membacanya. Apabila membaca itu pada ketika hendak keluar air mani, membacanya dalam hati. Nah jadi belinya hendak keluar itu dalam hati ya bacaannya huwallazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Nah bacaannya itu bacaannya. Nah sebahagian mengatakan nang dibaca tuh nang Allahumma jannibna syaiton tadi. Jadi waktu keluar tadi itu jadi membacanya dalam hati Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Nah itu dalam hati supaya banyu mani tadi itu bersih sucinya kada bercampur apa-apa. Nah itu jadi penting juga ini. Nah penting. Nah bahasanya ini apa? Rarampah. Oh ada rampahnya juga. Nah ini apa nang penting-penting adalah ulun tinggal sepalih. Nah imbah kena kita berhubungan dua laki bini umpat adalah lalu bini kita tadi apa ngarannya mak betianan ya kan. Nah
Nah ini amalan bini kita nang betianan. Nah kan betianan. Nah lalu apa nang dibaca? Nah nang dibaca pertama membaca surah Maryam sampai habis tiap-tiap hari. Apabila membacanya setelah subuh. Dan suaminya membaca surah Ar-Rahman. Nah jadi nang bini membaca surah Maryam, nang laki membaca Ar-Rahman. Insya Allah anak kita diselamatkan Allah dan mudah melahirkan dan diberikan Allah keberkatan selama hidupnya. Nah betianan berapa bulan betianan? Nah 9 bulan, 9 hari atau 9 bulan lebih misalnya kan. Nah lalu amalan-amalan bacaan ya kah berkaitan masalah beranak. Nah jadi pian belenya apa ngarannya, belenya bini atau anak atau kecucu misalnya hendak beranak, nah pian aja menggawiakannya. Napa? Nah ini bacaan palungsur supaya mudah beranak. Nah ini bacaannya. Nah dibaca ini 3 kali ya kah, ditiupakan di banyu, insya Allah mudah melahirkan. Ini bacaannya. Nah bacaannya nah, Hanna ya kah, Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud biquddatil malikil ma'bud. Nah bi barakati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah bisa juga ditambah itu. Nah baca 3 kali nih. Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud biqudratil malikil ma'bud. Nah baca 3 kali. Nah tiupakan ke banyu, insya Allah nah lah mudah melahirkan. Nah kemudian ini amalan waktu anak sudah lahir. Nah sudah lahir, sudah selamat ya kan. Nah napa diajankan ya kan. Nah diajankan sebelah kanan azan, sebelah kiri iqamat. Nah jadi telinga sebelah kanan jar Nabi diajankan. Nah dikomatakan di sebelah kiri, insya Allah tidak diganggu jin. Nah anak kita tadi, nah, anak yang baru lahir. Nah kemudian dibacakan lagi khusus sebelah kanan telinganya. Nah jadi bacakan di telinganya sebelah kanan. Napa? Surah Al-Qadar 3 kali. Nah bacakan telinganya sebelah kanan. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah dibacakan berapa kali? 3 kali di telinga kakanak iya kah. Nah di telinganya sebelah kanan bacakan surah Qadar, surah Al-Qadar. Insya Allah jar. Nah ini padilahnya nih. Insya Allah diselamatkan Allah Ta'ala daripada perbuatan zina selama umurnya, selama-lamanya. Insya Allah nya kada tagawi zina. Nah itu.
Nah, kemudian setelah ya kah istri tadi, bini kita deh melahirkan sampai hari ke-7 memakan kurma ajwa. Nah, nukar kurma ajwa. Tiap harinya 7 biji. Nah, itu ini padilahnya adalah. Nah, fadilah memakan kurma ajwa. Nah. Jadi belenya anak kita misalnya kan, atau siapa bini kah mbah melahirkan, nah makan nih kurma ajwa. Berapa biji makannya? Nah, tiap harinya 7 biji. Insya Allah. Nah, ini fadilahnya. Insya Allah anaknya ya kan Allah jadikan anak yang bersifat hilim. Nah, artinya apa? Insya Allah anaknya tuh penyupan. Nah, bagus perangainya, akhlaknya. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah ini yang bisa kita baca, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya. Nah, insya Allah pada malam Kamis akan datang kita membaca kitab Hanyar. Nah, insya Allah. Nah, jadi fikih ini ulun bacakan gen sini aja. Jadi masalah puasa itu kan wajibnya kena aja kita. Masalah puasa itu kan pas puasa aja kena baca itu. Nah, kemudian masalah haji kada ulun bacakan, ulun kada haji. Nah, ya kalau masalah zakat ulun kada berzakat. Nah, menkawat tuh menerima zakat. Ya kalau nah jadi masalah zakat tuh kan kita nih palingan zakat fitrah. Ya kalau lah mungkin zakat harta tuh tahu aja sudah, pian paham aja sudah masalah zakat harta tuh. Nah, jadi kada ulun bacakan masalah itu. Nah, jadi kena kita insyaallah mudahan panjang umur, nah sehat badan, malam Kamis akan datang kita baca kitab Hanyar insyaallah. Masalah ini kan tauhid sudah, fikih sudah, ya kah? Insyaallah baca akhlak lah. Baca akhlak pulang. Masalah manu hati kita. Mana pada lagi kita nih kan mahadang-hadang diambili orang, mahadang kematian. Nah, nang kayak apa hidup nih kita supaya himung, supaya gembira, supaya jangan sakit hati hidup. Nah, supaya kita ini menerima terus ketentuan Tuhan, takdir Tuhan. Kayak itu ya lagi kita hidup nih. Nah, jadi berusaha kita belajar terus ya kah masalah akhlak. Nah, supaya hati kita ini baik terus. Nah, lawan Tuhan, nah lawan makhluk, lawan manusia. Nah, mudah-mudahan. Dan insya Allah, nah sebelum kita majelis kita membaca sholawat. Nah, ya sholawat kena ulun fotokopiakan, ulun bagi. Nah, jadi kita baca sholawat sultan ngaranna. Nah, jadi sholawat sultan, sholawat Sultan Mahmud ngaranna Al-Gharnawi. Nah, jadi itu dibaca. Dan alhamdulillah itu sholawat sudah diijazahkan. Nah, jadi boleh siapa aja hendak membaca. Nah, sholawat itu kalau kita membaca satu kali membaca sama kita itu bersalawat lawan Nabi 100.000 kali. Nah, kisahnya tuh kayak ini. Seorang raja Sultan Mahmud ngarannya, seorang raja Sultan Mahmud Al-Gharnawi ini
waktu memimpin suatu kerajaan jadi raja, Sidin itu imbah sembahyang subuh, Sidin itu membaca bersalawat lawan Nabi, amalannya salawat lawan Nabi sebanyak 300.000 kali bersalawat lawan Nabi. Kada keluar Sidin pada kamar tuh, nah baca salawat itu aja. Salawat nang diamalkan oleh Sidin. Nah, lalu Sidin hari demi hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tahun lawas mengamalkan salawat nang Sidin baca. Lalu Rasulullah datang. Nah, Rasulullah datang mendatangi lawan Sidin. Lalu ujar Rasulullah, wahai sultan, wahai raja, apa nang pian baca nang pian amalkan jadi lawas banar di kamar kada bakal luaran. Ujar raja ini, ulun ya Rasulullah lawas di kamar ini bersalawat lawan pian. Ulun kada keluar kamar imbah sembahyang subuh kecuali ulun tuntung bersalawat lawan pian sebanyak 300.000 kali bersalawat lawan Nabi. Nah, lalu ujar Rasulullah, wahai raja, ganti salawat nang ikam baca. Bagus saja sudah ya Nabi itu salawat muji lawan aku bagus, cuman jar Nabi kepanjangan dan kebanyakan. Kasihan ujar Nabi warga masyarakat, ya kah? Nang datang lawan pian banyak keperluannya, banyak hajatnya lawan pian. Sedangkan pian masih di kamar lagi, orang banyak nang datang kepada pian, perlu ini, perlu itu, macam berurusan apa macam, ya kah? Nah, jadi ujar Rasulullah, pian bertahan membaca salawat nang sebanyak 300.000 kali tadi. Nah, ujar Rasulullah, gantiannya ini aja salawatnya. Nah, jadi salawat ini langsung Rasulullah nang menunjuki lawan raja ini. Dan istimewanya Rasulullah membacakan, nah melajari lawan raja ini salawatnya, Sidin langsung hafal rajanya tadi. Nah, lalu raja tadi mengamalkan. Akhirnya apa? Ujar Rasulullah, bila engkau membaca wahai raja satu kali membaca salawat ini, maka sama ikam bersalawat lawan aku dan Nabi 100.000 kali sekali membaca. Apabila engkau membaca 3 kali, maka sama nilainya nang kaya ikam bersalawat lawan aku 300.000 kali tadi. Nah, jadi raja ini membacanya sekali membaca 3 kali. Jadi nilainya berapa? Kada merubah lawan nang salawat nang asal Sidin malakan 300.000 kali nilainya, 3 kali Sidin baca. Nah, imbah itu diamalkan Sidin beberapa lama mengamalkan, imbah itu didatangi Rasulullah pulang. Ujar Rasulullah, wahai raja, apa nang ikam amalkan? Apa nang ikam amalkan sehingga maolah repot dan sibuk malaikat mencatat amal pahala nang ikam baca, nang ikam amalkan. Nah, malaikat sibuk mencatat. Nah, artinya apa? Nang dibaca raja nih hebat benar. Malaikat tuh sibuk mencatat, nah nilai-nilai amal pahalanya tuh dicatat. Ada catatan. Lalu ujar raja nih, ya Rasulullah, ulun tidak ada mengamalkan sesuatu apapun kecuali apa nang pian bari lawan ulun semalam. Nah, iya nang ngarannya sholawat. Nah, sholawat sultan ngarannya, sholawat. Nah, sholawat dari Nabi. Nah, raja nama amalkan, lalu di galeri ngarannya sholawat Sultan Mahmud ngarannya Al-Gharnawi. Nah, jadi bagus dibaca itu. Nah, jadi kita sebelum majelis kena kita baca sekali. Nah, lumayan. Imbah itu pian terserah aja nama amalkan di rumah misalnya. Kalau kawa pian membaca sampai 3 kali, 300.000 kali nilainya membaca itu. Kawa pian membaca misalnya 5 waktu sembahyang, jadi M500 pian bersalawat lawan Nabi. Oh. Ayo Pak.
Mohon. Sholawatnya itu membacanya kena kayak membaca dalail, cuma sebaris-sebaris saja. Nah itu. Nah sebaris sebelum membacakanlah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Nah jadi arti salawatnya tuh luar biasa itu ya, bi'adadi rahmatillah, dengan sebilang-bilang rahmat Allah. Kawalah kita menghitung rahmat Allah. Nah, kada kawa kita. Nah, kemudian ada lagi di situ bi'adadil huburi wassimar, dengan sebilang-bilang biji-bijian dan buah-buahan. Awalah kita menghitung membilang, kada kawa kita berapa biji-bijian di dunia nih dan buah itu kan kada kawa menghitung kita. Nah, itu juga nilainya cocok aja selawatnya nih apa? Nah, luar biasa. Nah gitu cara membacanya, kena bagaimana membaca. Nah jadi kita sambil kita bermajelis sambil beramal. Nah ya kalau itu insyaallah kira-kira kalau fotokopi nih kira-kira 100 kalau lah, 100 lembar fotokopiakan, 1 selembar. Gratis boy, begaya aja. Insyaallah kena mudah-mudahan panjang umur dan sehat badan, memuji Nabi. Ya Allah, ulan minta halal minta ridho dunia akhirat. Adanallahu kum ajmain bila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.